Na my own be this. You see me for here? Make no be say I dey lie. You see me for here? Okay. You see am, you see me? So, bonus ticket don dey exist now. E don dey work. If you get the link, follow am, make you go do your own before on the 30th of this month. Because every month na I take do am. That every month na two two months dey dey inside. Before on the 30th, if you no go do am, e don expire be that. You no fit do this month own till maybe next month. If e still dey in existence, next month, or still do am again for another 2 months. So this one na my own wey I first do before. E go expire next month. On the go do yesterday. This one go expire for July. Okay, this one dey expire for July. So now, say make I come tell una, come let una know say e don start o, dem don dey do am. For those of una wey be say dey stay for Italy, wey be say you wan do this bonus ticket to take enter pullman, to take enter train, ehen. So e don come out, and you fit still do for your pikin. If your pikin dey go school, wey be say e dey use pullman, you fit do for am. Children own na 3 months, while people like us, mothers, fathers, elderly person own na 2 months. But if you get pikin, na 3 months dem dey give them for that the same amount, even sef. So if you get children, you fit do for them. So now, say make I come tell una, make I come let una know say e don dey work o. See am, I don do my own. I don do my own. So that's why I say make I come share with una. Make you go do your own before e finish on the 30th of this month. You no fit do am again. Bonus ticket. Go and do your own. Thank you guys. Abeg me share this video. Follow this page for me. No mind my face. I wan go wash my face now. Na honey dey my face, okay? Before una come still dey ask say, "Madam, wetin do your face?" Na honey, na im dey there, okay? I wan go wash am so. All right, guys, I will see una for my next one. Na bye.